pada kesempatan siang ini kita dapat berkumpul serta membangun suasana yang semarak, suasana yang hingar-bingar, tentunya dalam asosiasi musik Sera yang diabadikan oleh Dika Production. Saudaraku semuanya, satu karya besar anak bangsa yang tertuang dalam instrumentalia, yang tertuang dalam satu rangkaian nada tanpa kata, lagu tanpa syair. Satu harapan besar bagi kami, satu harapan besar untuk kita lalui bersama. Di kesempatan siang hari ini